นี้กำลังอยู่ในช่วงแพทช 6.4 ซึ่งนับว่าเป็นการกลับมาของแกรนด์มาสเตอร์ระดับตำนานซึ่งถ้าใครเล่นสมัยเกมเปิดตัวก็รอมานานเกือบ6 ปีเลยว่าได้ซึ่งว่ากาซังผู้นี้นี่แหละแน่นอนว่าช่วงนี้มีอะไรบ้างแน่นอนว่าต้นทางไกลรีเซ็ตใหม่แกจะพาเรืองแสงไคจูบอสแมปที่เราจะมาเพื่อรับของอัปเกรดแกรนด์มาสเตอร์นี่พูดถึงแล้วบันทึกเรื่องราวการเดินทางกฎแห่งการชมจันทร์พี่เครื่องเข้ามาใหม่ในวันนี้สมบัติลับแห่งอัศจรรย์ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องทำแน่นอนว่าเราต้องทำพรุ่งนี้นี่แหละถึงจะได้รับเจมเพิ่มเล่นเพลงอัลบั้ม Not ใคร Gateway to the Borderland Elysium เพื่อรับเจมแน่นอนทดลองใช้ตัวอันนี้เขาไม่ต้องเล่าแล้วล่ะว่าเพราะว่าเคยทำตั้งแต่ 6.0 และแต่ก็ทำเพื่อรับเจมสกิลต้องใช้ตัวธาตุเน้นปฏิกิริยาชาร์จจันทราเริ่มได้แล้ว Ring cutter, no my sword. Enhanced animal module 75. Installation chamber deployed. Ultimatum protocol. Animal test 63. Observe. Close your eyes. Two dots. Let me weave you a verse. Annihilation mode. Defensive mode engaged. Swirl, mark. อันนี้คงไม่ต้องเล่าแล้วล่ะแต่ที่ต้องเล่าคือวาก้าผู้นี้ไปวาก้าคือสายโจมตีธาตุลมใช้ดาบคู่ทำดาเมจธาตุแตกต่างกันตามทีมที่จัดเรื่องการใช้ตัวจะมีบนตรา2 หน่ออยู่ใน2 คนอยู่ในทีมซึ่งข้ามการตั้งค่าเพื่อใช้เอฟเฟกต์สร้างดาเมจเพื่อธาตุให้แตกต่างกันได้สกิลธาตุอย่างที่1เข้าโหมดพิเศษสเติมอันดังทำดาเมจจากการโจมตีปกติและชาร์จจะแรงขึ้นอย่างผู้ที่ถือจะทำดาเมจที่สอดคล้องกันตามทีมย้ำใหญ่ซ้ายจะเป็นธาตุลมส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นธาตุที่ใช้ในทีมเหมือนกระจายเมื่อผ่านระยะสักพักหนึ่งก็ยังใช้สกิลท่าพิเศษต้านชาร์จโจมตีที่แรงยิ่งกว่าเทพยิ่งกว่านี้อีกลดระยะเวลาที่ต้องใช้เมื่อกดสกิลธาตุปุ๊บค้างปุ๊บโดดไปข้างหน้าเพิ่มระยะโดยระยะเวลาที่ชาร์จคุณน่าเหมือนแบบที่คาซึฮะโดดจากที่สูงโดดขึ้นที่สูงแบบคาซึฮะได้แต่ว่าโดดไปข้างหน้าในขณะที่คาซึฮะจะโดดขึ้นสูงขึ้นอย่างเดียวอันติว่าต่อของครั้งทำดาเมจลม2 หนถ้ามีไฟไฟฟ้าน้ำแข็งจะทำดาเมจที่สอดคล้องกันก่อนหลังของธาตุที่ว่าเริ่มทำงาน Guest of Mighty Wolf อาวุธประจำตัว Back Day Half Arm Rising Wind คุมดาวWellness Blade Work Dancing Radiance คิวธาตุ Windbound Execution อันติ North Wind Avatar Wind Vanguard Full Wind Ascension
วิธีดอนรีเทิร์นแน่นอนว่าก้าอยู่ในกลุ่มสมาคมตัวชาวมอนจะตัดเวลาของการคูลดาวน์สกิลธาตุของวาก้าลดลง 5% ใช้กับดันโนเมดันบอสสตาร์และอบิสไม่ได้เอาละลองเล่าแป๊บหนึ่งไปทำงานต่อได้แล้วแน่นอนว่าตอนนี้มีธาตุไฟตอนนี้เป็นธาตุไฟ1 2 3 4 5 ขั้น5ขั้นขั้นที่5ทำปืนแตกถ้าโจมตีจะเป็นการวิ่งแล้วควันตวัดขึ้นกิวท่านั้นพุ่งโจมตีจะใช้ดาบ2 เล่มเลยหน้าที่ของส่วนใหญ่เป็นเล่มเดียวทำงาน Leave it to me. Turning point. I'm going in. Time for takeoff. Let's play. Yeah. มีอาวุธใหม่ Yeah. Yeah. Here we go. Yeah. Stay back. Turning point. Burn. Everybody stand back. Think you can get away? Yahoo! ลุงการคือมาเพื่อล้างแค้นเนี่ย The story has only just begun. เรียบร้อยสำหรับการทดลองใช้ตัววาก้าผู้นี้และของที่ใช้ผลปุ๊บให้อัปเกรดเลเซอร์กับมิคาส่วนนี้ไปตียานตรวจการมันเพิ่มเอา So the งั้น wires นะ go วงจร here, เป็นแบบนี้นะ then there, ใช่ไหมล่ะ then งั้นเชื่อมกันได้ here, แค่นี้แหละ and then ta-da! All done. See? ง่ายไหมล่ะ Super easy peasy, right? Why on earth am I ไม่ต้อ here ง at มา this เข้าเรียนที่นี่ class? นะ Where's Flint? ไปอยู่ไหนเนี่ย He agreed to come together. ไหนว่าตกลงจะมาด้วยไง Right. I understand. ก็ได้ I've got it written down. จำไว้หมด All แล้ว of it. ล่ะ Writing it down จ won't ดไป do ก็ไร้ any ประโยช good. น์ Last time you said you had it memorized, but today you showed up and forgot everything again. ไปแล้ว Enough. ล่ะ Confiscate จาก his ความจำขึ้นมา notebook. อีกรอบสิ You're writing it down from memory now. What? Huh? Wait, let me take one more look. คือดูอีกครั้งหน่อยเฮ้ยเจอการสอบอยู่เลย You have taken multiple looks, but every look is directed somewhere different. I presume that you are attempting to find methods to evade the lesson. Such efforts are หาประโย futile. ชน์ All such methods have been rendered มันไม่ ineffective. มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว But I haven't even said ไม่ได้ anything. พูดอะไรสักอย่างเลยนะ Your eyes indicate your intent clearly, Mr. Ôi, một leo nè. Itua. For instance, เช่น you placed a เอา partially คำ finished นี้ crumb ไป cake ใส่ in our เตา workshop stove ahead of ล่วงหน้า time. I hypothesized that your plan was to secretly take it out during the practical class to draw Aino's attention. สนใจ However, แต่ I ว่า have already น้อง removed หมา that ไม่ crumb ถึงหนัง cake. เรื่องนี้ก็ได้ไม่ It ใช่ can be reheated for นี่เหรอ consumption after class. นี่คือความสามารถของปฏิบัติการครอบครัวกันหรือ How on earth did you find out? รู้ได้ไงเนี่ย
Mr. Flins has ซึ่ง already เคย executed ทำไว้ this มา method หนหนึ่ง once. แล้ว What? Huh? Flint's told me he hid his Krumkake in the cabinet. How come he hid it in the stove ซ่อนอยู่ too? ในเตาด้วยได้ไงด้วยหรือเนี่ยทำไมซ่อนในเตาด้วยเนี่ย Also, you were carrying a bag of crushed small fish, Mr. Eat Lua. I believe that was an attempt to lure stray cats along the roadside as you walked. You would put the bag under your feet, the kittens would gather around you. Afterwards, you would pick one up and exclaim, น้อยน่ารักจัง "What a cute kitten!" Upon which Aino's attention would be drawn accordingly. Unfortunately, แต่โชคร้ายที่ Mr. Flint เคย has ใช้แล้วห also นหนึ่ง tried this method before. Impossible. เป็นไปไม่ได้ All small animals are afraid of Flint's. They wouldn't dare to get close ถ้า to เข้า him. ใกล้ด้วย How ซ้ำ in เลย the world? หมายความว่าไง While he did not lure the small animals here พ่อ himself, สิ่งมีชีวิตตัวน้อย he มานี่ taught this ได้ method บอก to วิธีกับไอ้ Aino. น้องไปตรง Subsequently, Aino ๆ utilized this method to play with the ตล small อดทั้งบ่าย animals for an ในการเรียน entire ต้อง afternoon. ยกเลิก The lesson for that day had to be canceled. This time, however, I have already fed all the small animals แต่ present ครั้ in ง the นี้ area. สิ่งมีชีวิต Therefore, น้อยโรยร this อบ method will also be ineffective. ฉะนั้นไม่มีวันได้ผล What do you mean you fed all the animals around here? หมด Even the หมายความ deer ว่าไง and เนี่ย birds? หรือว่ากวางกับนกพวกนั้น Affirmative. ใช่ In order to preserve the learning environment, I have already fed all the small animals located within the vicinity. ทั้งหมด Every individual has been attended to. As such, please start writing down the circuit diagram we just เส้ covered. นทางพูดจากความจ I... ำผม Ah, Mr. Itlua. ก็ I apologize for intruding upon your studies. Greetings to you all, Miss Aino, Miss Anefa, Mr. Traveler, Paimon. He's here! The truant is here! ในที่สุดก็มาแล้วคนโดดเรียน It is with great regret that I find myself unable to attend your enlightening lectures. ให้เกิดเหตุประเด็น However, a matter of absolute urgency necessitates both my own departure and Mr. Itlua's temporary withdrawal from this gathering. The same non-negotiable reason has again been invoked. สำนักงานใหญ่ออกคำสั่งมา A matter of absolute urgency by order of headquarters. Such is นี่ life, ก็อย่างนี้แหละนะ full of non-negotiable ป frustrations. ฏิเสธไม่ลงเรื่องน่าสนใจก็มาได้จังหวะพอดีจริงนะ Indeed, that is why we term them so. For they have a frustrating habit of arriving at the most inopportune of moments, catching us quite off มัน guard. จะมาในช่วงที่เหมาะสมจุดเสมอให้เราตั้งตัวไม่ทัน Now, young master, อ่ะ let ไป us เถอะ be on ชา our ย way. Mr. Flint's, none of those tricks you mentioned earlier มัน worked. ไม่ได้ผลเลยเนี่ย I'm very sorry to hear เสีย that. ดายจริงไม้ I'll make sure to share some new ones with you next time. Just a pity that after what just happened, another one of my best ones is now off the table for the foreseeable future. แม้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นเนี่ยพวกไม้จะลดแบบนี้จะลดลงไปหนึ่งตัวเลือกอ๋อนี่มีคุยอะไรกับอยู่ด้วยนะก่อนไปขอคุยแป๊บหนึ่งว่าจะมีอะไรมั่ง Well, เอา guess ล่ะ we're เห็น done. ได้แล้วใช่ไหมอีเลียฟ Can I eat Krumkake now, Anefa? ได้ All เวลา right, สอนแล้ว the สิ lecture has ไม่อุ่น concluded, so I'll go heat up the รอ krumkake. สักครู่นะ Please give me a moment, Aino. Yay! Krumkake, Krumkake, Krumkake! 3 ครั้งต่อเนื่องเอาละ
ป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราต้องทำข้อหนึ่งคือทดลองแดนอัศจรรย์แน่นอนว่าเราต้องใส่ชุดภาคภูมิทดลองนี้เล่นแดนอัศจรรย์ยอดนิยมให้เสร็จอย่างน้อย1 ครั้งยังต้องตื่นอันนี้สร้างเทมเพลตด่านได้ไม่ได้แล้วล่ะว้าไปหามีแดนมหัศจรรย์และเมทัลพาสใหม่สามารถทดลองใส่ชุดให้พวกนี้ได้ในเวลาที่จำกัดมีอินเทอร์แอคชั่นช่วงทำไมน้องกียันซี่จากสตาร์เรลจังเนี่ยไม่สิมีคนเคยพูดถึงมาเยอะแล้วล่ะไว้นี่คือด็อกเรติโอด็อกอัตราจากเกมเมื่อกี้นี่คือกลุ่มด่านยอดนิยมแน่นอนว่าเราต้องเล่นอันนี้เพื่อรับเจมเล่นอย่างน้อยหนึ่งครั้งใส่ชุดภาษาญี่ปุ่นหมดอ่านไม่ออก
ไม่จำกัดเวลาเลยน่าจะเป็นวิธีการที่จะดึงดูดมาเล่นโหมดนี้มากขึ้นเนี่ยเหมือนได้มีเจมมาล่อเนี่ย เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เจมมาไปเรียบร้อยแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็เล่นเพลงให้ได้เดาเซม8 เพลงที่แน่นอนอัลบั้มนี้คือที่ต้องทำที่ต้องเล่นมีรางวัลอันนี้เอาไว้ประดับโหมดเล่นเพลงเอฟเฟกต์มีการเพิ่มความยากความง่ายความยากขึ้นเท่ากับเพลงทางการและผู้เล่นคนอื่นสร้างมีระดับถ้าง่ายคือโน้ตใหญ่เวลาข้อจังหวะจะมากขึ้นก็คือมีแค่ตัวทำให้ง่ายขึ้นมีแค่อย่างเดียวแต่ตัวที่ทำให้ยากมี3 อย่างคือ1ตัวโน้ตจะเล็กลงโน้ตยาวและเพิ่มหางเสียงขึ้นมา2ห้ามพลาดเมื่อไหร่คือจบเมื่อนั้นและรบกวนตัวโน้ตคือตัวโน้ตที่ลงบางส่วนจะโดนปิดบัง
เอาละอันนี้พูดถึงไปก่อนแล้วเจมมาแค่ไม่กี่เม็ดมีอะไรอีกไหมแน่นอนเราก็ต้องเริ่มทำตรงนี้ด้วยแต่เดี๋ยวจะเริ่มพูดถึงกันต่อ เหมือนจะลืมอะไรสักอย่างพอมาในช่วงรับค่าแรงรายวันมาก้ามาไม่สู้ไม่เสียง Any updates on the commission from last time? เป็นไงบ้าง Should be done just about now, มาแล้ว right? ใช่ไหม Apologies, Mr. Varka. The wine merchants from Mondstadt say they'll need more time to prepare. Also, they have asked me to pass this message on to you. Have you seriously finished the last batch? That cart was huge. Well, it's not like I'm the only one drinking. That amount of wine is barely enough for 2 banquets. We'll need more. ก็เลยต้องจัดหามาเพิ่มอีกมาทั้งคลังเลยจนเกลี้ยงเลยใช่ไหมเนี่ย Come on. I timed this down to the second. The Dawn Winery should be reopening the cellar of dandelion wine right around now. As the Grand Master of the Knights of Favonius in Mondstadt, patronizing their business is one of my duties. ให้เต็มที่เต็มคราบ Don't worry, I've left some for them. I didn't clean it all out, or Charles would have nothing to work หม with. ดจนหมดแล้วไม่งั้นชาวคงไม่มีไวน์เหลือแล้วล่ะ The trouble with long journeys, though, is that wine tends to lose its flavor in the process. เฮ้ย Next time I get back, I'll have Charles mix me the strongest drink he's got. ถึงจิตถึงใจหน่อยละ Now, who เอา to ละ drink ใคร with? ดีนะ Kyle would definitely come if I called. ตอนนี้ล่าง D. Luke? Well, if I can catch him, I'll have a couple of drinks with him too. Might as well get those two to have a drink together, perhaps. What did I tell you? You are, without a doubt, my best drinking buddy in all of Nogcry. You're too kind, Mr. Varka. Truth is, though, I am but a dabbler when it comes to spirits. Yours, my friend, is a truly superior palate. Ah, traveler! What impeccable timing. Fancy a drink? I believe something on the milder side would be suitable for you, Mr. Traveler. As it happens, Mr. Dimyon is away on business. Allow me to prepare your drink in his stead. What'll it be then? Something sweet? Or perhaps with a little tang to it? Ah, nothing like a bit of indulgence after a busy day on the road. Sweet and creamy ought to hit just right. Something sweet, huh? Hey, how about mixing in that juice we had last time? Now that's what I call hitting the sweet spot. In all our gatherings, Mr. Varka, I don't believe we have ever partaken in what one might call juice. You're referring to the bottle of Sakura sake imported from Inazuma, I presume. If I remember correctly, that tiny vial was the undoing of 4 patrons. Sakura sake? That's odd. I don't recall it having much of a taste at all. But I remember those pickled sakura were delicious, and they were perfect with alcohol.
Here you go. It may be nameless, but I'm confident it'll lift your spirits. Miss Paimon, allow me to present this freshly squeezed juice. I've included a bit of pulp to further enhance its texture. Wow, thank you! Mr. Varka, have a sip of this. Oh, I get a serving too? What's this? The sobering up round after the party? This is... Oh, the taste of wolf hook! Where did you even get this? When? Your longing for Mondstadt is quite evident, and I happen to have an eye for such subtleties. In any case, I trust that this fruit shall bring you some measure of cheer. Not bad at all. Shame, though. Can't find anyone else to keep me company on marathon drinking sessions here in Not Cry. That said, I don't think you've ever quite drunk your fill. If you're referring to the experience of being utterly absorbed in exquisite wine, allowing one's thoughts to wander freely and relishing the act of doing so, then I suppose... vanishes without a trace. But while certain robust spirits may ignite a blaze, I can't say it's ever really made me feel that way. Ha! That's only because the stuff we've got isn't strong enough. Like the fire water from Snezhnaya. You've definitely tried that before, right? Of course. But it's been some time now, so my recollection has grown faint. I'll get us a barrel one of these days. Then we can drink to our heart's content. I shall defer to your judgment, Mr. Varka. First, however, allow me to raise a toast to this most pleasant evening encounter. All right. Ha ha ha! Cheers! Cheers! Here's to a delightful evening. To, the moon! Indeed, to the moon. So you can build them that big, huh? Amazing. It's just that... Oh, wow! Fancy meeting you here. Could this be my lucky day? Anywho, I'm here on vacation. After traveling around Sumeru with you, I've only gotten faster and better at making fireworks. Business has been slow lately since it's the off-season for fireworks. After stocking up the shop with supplies, I decided to go on a little adventure and seek some inspiration. The plan is to have tons of fun before summer arrives. When I return with my new ideas, I'm sure my efficiency can only go up. I just got back from Hisi Island, and the colors all over the island were so beautiful! Oh, I'd love to make some fireworks that capture that feeling. So, I took a few pictures to use as reference when I get back. Huh? Oh, right, of course! I've already figured it out. I just forgot for a moment. Got kinda caught up in our meeting and all, you know? I've gotten all the ideas from this trip. Right now, I'm working on getting some small gifts for my family and neighbors. Look, I got some local dried fish for Dad,
and midsummer berry jam for Mom. They're both specialties from around here. Right? Now, I haven't bought any gifts for the children yet, but I've heard there's an engineer named I know around here. I heard she's super amazing. Word is that she built this cannon. I'm planning to pay her a visit and see if she can make some fun gadgets for the kids. I've also heard that she's a real free spirit, though. Won't take every commission, even if you offer her Mora. Should I bring something before visiting? I just don't know what she likes. Huh. So, I know's a kid? And her family members are machines she made herself while living alone in her workshop all this time? That's amazing! The kid next door would cry non-stop if left alone for just one night. It would take the neighbors the whole day to calm things down after. By contrast, it seems like the people of Nasha Town already see Aino as a mature mechanic, not as a child who needs their coddling. Still, just how many nights did she have to spend all by herself before Neva came into her life? Well, we can't change what happened before. But now that I'm here, I'm going to make sure she has a great time. Looks like it was the right choice to bring my tools with me. I'll head over to Nasha Town to borrow their crafting station and make her a beautiful gift. What should I make? Fireworks? Tumari? Or maybe a spinning top? You know what? I'll make them all. Fireworks, Tumari, and spinning tops. Yep, let's make them all. Yes, just like that. This will be more than enough to assassinate Varka. I'm going to assassinate Varka. I need ideas for assassinating the Grand Master. I went over this with Alice a long while ago. She stands with me, and has even offered several ideas on how I might take him out. Of all her suggestions, this one seemed the most promising. Bring a full cart of Mondstadt's newest dandelion wine all the way here, and then, before Varka's very eyes, tip the entire cart over the cliff. Perhaps the monumental, overwhelming grief will make him collapse, or go drown himself in whatever other wine he can find.
like it'll work. Wait, no! Don't even think about doing something so horrible. When writing a novel, the author, naturally, seeks to be as extravagant as possible, especially when writing detective novels. If the opening lacks a striking turn, how is the rest of the plot meant to unfold? Alas, this will be my final attempt at writing detective novels. Oh, I suppose they call them crime novels in Inazuma. In any case, they all tell of crime. There's hardly a meaningful distinction. I also discussed it with Barbie, but our novel writing sessions always evolve into crime planning sessions. Methods of crime and puzzles of deduction. We have explored plenty of those, yet the plot would not advance. The Angel Killer case. Try as they might, the culprit remained elusive. The desperate detective rushed into the crowd, then shouted the revered names of the 4 great rulers at the sky. Whoosh! Pitter-patter. Boom! Detective and murderer reduced to ash. What kind of writing is that? Doesn't that leave no room for deduction at all? Of course there is. It was only through painstaking deduction that the detective finally discovered the names of the 4 great rulers, learning also that shouting them at the sky would inevitably reduce one to ash. My point exactly. Simply deducing who the culprit is has become dreadfully unoriginal. The subject of one's deductions must be something more creative. I even thought of having a Seelie detective, an angel who, longing to become a detective, became a Seelie, and by some twist of fate, ended up as a detective's assistant. All Seelies love to guide people, so this one went about leading the detective from case to case. I found the idea rather interesting. Come to think of it, the Seelie detective and the Angel Killer case seem far more interesting than assassinating the Grand Master. Never mind, guess I'll move on to work on that idea then. It's precisely because I overthink every little detail that I've lost interest in continuing. Not to mention the mountain of words I'll have to write. The very thought of penning all those words. Oh, what a hassle. And I can't even get a ghostwriter for this one. I'll just work on the Angel Killer case instead. But how might the detective deduce the truth? Perhaps he could have a conveniently informative dream. Seelie detective. Hold on. Why not have the Seelie guide that detective to assassinate the Grand Master instead?